Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Донецкы Адӕмон Республикӕйы медиктӕн лӕвӕрд ӕрцыд дипломтӕ. Церемони хайад райста президент Бибылты Анатолий. Дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуы столицӕ. Сыгъдӕггонд цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алывӕрстӕ. Фараст азы ирон культурӕимӕ зонгӕ кӕны европӕйаг бӕстӕты. Нӕ репортаж у ӕнӕкоммерцион организаци «Ренессанс»-ы тыххӕй. У нас бывают и выставки, пленэры, мастер-классы художников, которые, на мой взгляд, очень даже конкурентоспособны. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы медиктӕн дипломтӕ раттыны церемонийы. Ӕвзонг медиктӕ ӕхсӕзӕй сӕ зонддзинӕдтӕ райстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Цӕгат Кавказаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дипломтӕ медиктӕн цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрдтой президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Тайсайты Хъазбег. Дохтыртӕн арфӕ кӕнгӕйӕ Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ ныфсӕй ис, сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй спайда кӕндзысты адӕймагады хӕрзӕгӕн. Мы с Александром Владимировичем, конечно, очень много говорим и про наши, скажем так, интеграционные процессы, и про более такую тесную связь между Республикой Южная Осетия и Донецкой Народной Республикой. Мы планируем и взаимные поездки наших врачей в Южную Осетию и обратно. Сегодня как раз проговорили про образование, и у Александра Владимировича есть огромные планы. Это и по сельхозобразованию, это и по более широкой профильной подготовке медиков. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон ласын, сӕ хӕрзарӕзтад ӕмӕ амбрози скуынӕг кӕнын. Ӕппӕт ацы куыстытӕ конд цӕудзысты горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты руаджы, Цхинвалы ӕппӕт районты дӕр. Нырма уал комбинаты кусджытӕ ӕфснайынц Гафесы микрорайон. Ацы районы ис бирӕ цӕрджытӕ ӕмӕ цӕмӕй территори иуылдӕр асыгъдӕг кӕной, уый тыххӕй сӕ бахъуыд цалдӕр боны. В районе жилмассив, в районе населенного пункта Целинников на данный момент все наши силы переброшены в район Гафеза. Работы здесь очень много. Но думаю, в течение 3-4 дней мы все здесь закончим. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарадтӕ ӕфснайынц сӕ фӕззыгон тыллӕг, Тъбеты хъӕуы кӕрдынц мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Бынӕттон фермертӕн ис хорз фӕстиуджытӕ, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Быдырты техникӕ кусы ӕппӕт хъомысӕй. Ацас фермертӕ байтыдтой 10 гектары мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Ныронг сын бантыст 4 тоннӕйы мӕнӕу ӕркӕрдын. Фермер Хъоцыты Зорик нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сын проблемӕтӕ ис техникӕимӕ, кӕрды ӕрмӕстдӕр иу комбайн, кӕцы ма ахӕм куыст хъуамӕ бакӕна ӕндӕр районты дӕр. Ӕз уборка фӕуд кӕнун, фӕлӕ технико кӕй нӕ фӕккӕнуй тыххӕй. Мӕ хузӕн фермерский хозяйствотӕ бирӕ имӕ ӕмройсун кӕрӕдзийӕл хӕлдар кодтой нӕмӕ технико, нӕмӕ технико. Быдыр ӕмӕ нӕу ласынц ӕфтауцдӕттӕм ӕмӕ фӕуӕй кӕнынц уырдыгӕй. Фермертӕм ма серкӕнгӕ тыллӕг реализаци кӕнынӕн нӕй сӕрмагонд бынат. Хъоцыты Зорикы ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз уаид хойраг исӕн комбинаттӕ ногӕй куы скусид. Ныронг дӕр сӕм ӕфтауцдӕтты баззад фароны тыллӕгӕй дӕр. Завод куы нӕ скуса, молзавод куы нӕ уа, мясокомбинат куы нӕ уа, уӕд хъӕуы хӕзарад ис. Уыдон сты иууылдӕр уымӕн йӕ сӕ фыдӕбон кӕнӕм, уыдонӕн цӕмӕй сӕ хъӕд розына, сӕ бакуыстами розына, иу мясокомбинат молзаводмӕ завод зерно кӕй хонынц, ӕви Кӕд сӕ боныгъӕдтӕ бауадзой ӕмӕ сын техникӕ дӕр уа, уӕд куыстытӕ конд ӕрцӕудзысты рӕстӕгыл. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Знауыры поселочы ис цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзары, кӕцытӕ сӕ сарӕзтӕй фӕстӕмӕ цалцӕггонд никуы уыдысты. Уымӕ гӕсгӕ районы къухдариуӕгад сфӕнд кодта уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Ныридӕгӕн уал аразджытӕн цы бантыст, уый тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад архайы канд районы хъӕуты фӕндӕгты ӕмӕ доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайы цӕрджыты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын дӕр. 2017 азы пъланмӕ гӕсгӕ районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сцалцӕг кӕндзысты ӕртӕ дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Аразджытӕн уал бантыст хӕдзӕрттӕй иуӕн йӕ бахизӕнтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ ныр та кусынц хӕдзарӕн йе ддаг хуызыл. Ӕртӕ корпусыл бахастой сейчас плана 40-й, 36-й мӕ 30-й корпус. Райдыдтам аразын мӕнӕ 30-й корпус. Адестӕ мидӕгӕй сӕ потолоктӕ уыдысты ӕвзӕр уавӕры, сӕ агъуыстӕ тагъдысты ӕмӕ фехӕлдысты потолоктӕ, уыдон раивтам, сарӕзтам сӕ. Йӕ къултӕ йын ныххафтам, сӕ байсӕрстам нӕуӕгӕй ӕмӕ сӕ скраска кодтам. Уасинтӕ дӕр, иууылдӕр. Рухсы онг сӕ сарӕзтам. Электрикаджы нӕй сметӕй, фӕлӕ раивтам сӕ сӕ рухсытӕ. Ацы ртӕ дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы 1960 азтӕй фӕстӕмӕ цалцӕггонд никуы ӕрцыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры. Фӕлӕ ныр цӕрджытӕ зӕгъынц, ӕхсызгон сын кӕй у райдзаст хӕдзӕрттӕй рахизын. 58 азы райдыдтон кусын Знауыры больницӕйы. Хӕрдӕм рбалыгъд мӕ асыхӕны рыййӕфтон агъуыстӕй. Сӕргӕджы ничи кодта, фӕлӕ уыди агъуыстмӕ йӕ къухӕвдыст агъуыст. Ардӕм ӕрбалыгъдтӕн уже иу цыппар азы фӕстӕ. Мӕхи адӕй фӕстӕмӕ сӕрыл хом, мӕ хом ӕппындӕр йӕ къух никуы ничи фӕкодта хаджабахсинадмӕ. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ херын правительствойӕн дӕр мӕ ашы кусджытӕн дӕр тынг бузныг сӕ стӕм. Тасойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цы ртӕ дыууӕуӕладзыгон корпустӕ цалцӕг кӕнынц, уыдонӕн цадӕггай ивын хъӕуы сӕ агъуыстытӕ дӕр. 2000 азы хӕсты фӕстӕ сӕ раивта «Спецстрой России», фӕлӕ куыстытӕ растгонд не рцыдысты. Ӕмӕ кӕд тӕдзгӕ нӕ кӕнынц, уӕддӕр домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Ацы хӕдзарыл аразджытӕ кусын райдыдтой 10 боны размӕ. Ӕмӕ ацы бонты фӕуыдзысты. Иумиагӕй ӕртӕ цӕрӕн хӕдзары дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзысты августы мӕйы кӕронмӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ныр 9 азы бӕрц организаци «Ренессанс» ирон культурӕимӕ зонгӕ кӕны европӕйаг бӕстӕты. Йӕ сӕргъ лӕууы знауыраг Пухаты Родион, кӕцы 15 азӕй фылдӕр цӕры Бельгийы. Уый та ӕрӕджы ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ организацийы куысты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Ӕхсӕнадӕмон ӕнӕкоммерцион организаци «Ренессанс» сӕндидзӕн арӕзт ӕрцыд 2000 азы Бельги ӕмӕ Голландийы цӕрӕг ирӕтты хъӕппӕрисӕй. Организаци саразыны нысан у Бенилюксы бӕстӕты ирон адӕмы ӕвзаг, традицитӕ, истори ӕмӕ культурӕ ахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын, Европӕйы бӕстӕтимӕ культурон ӕмӕ социалон ӕмахастытӕ сфидар кӕнын. Организацийы сӕрдар у Пухаты Родион. Началось все это в 2008 году в связи с событиями в Южной Осетии. Ну, зарегистрировались мы как организация уже в 2009 году. Значит, на первом этапе мы в основном проводили акции протеста в связи с той политикой Евросоюза, которую они проводили по отношению к Южной Осетии. Вот мы пытались довести альтернативную точку зрения справедливости. Вот. Потом со временем все это сошло на нет. Думали, чем можем мы заниматься дальше. И, в общем, пришла такая идея, чтобы доносить точку зрения Осетии уже в культурном плане. И вот так зародились вот эти мероприятия Дни осетинской культуры в Европе. Организацийы проект «Ирон культурӕйы бонтӕ Европӕйы» йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ссис уарзон, уагъд ӕрцыд Европӕйы 15 бӕстӕйы. Азӕй-азмӕ уӕрӕхдӕр кӕны проект цы бӕстӕты уагъд фӕцӕуы, уыдон нымӕц. Культурон мадзӕлттӕй дарддӕр ма организацийы уӕнгтӕ европӕйаг ӕхсӕнады зонгӕ кӕнынц ирон ӕхсӕнады райрӕзты историимӕ, Гуырдзыстоны ӕмахастыты хицӕндзинӕдтимӕ, ӕнусты дӕргъы нӕ адӕмы ныхмӕ цы геноцид уагъд цыд, уыимӕ. 2000 азы августы агрессийы рӕстӕджы Саакашвилийы режимы фӕдыл объективон информациимӕ. Мы каждый год проводим круглый стол «Мосты сотрудничества», где собираем представителей и Осетии, и Европы. На самом деле это очень важная площадка для общения, и тут же сразу появляется много идей. Взгляд на одно и то же с разных ракурсов, значит, из Осетии, из Европы. Это такая рабочая, такая хорошая площадка. Вот. И помимо этого у нас бывают и выставки, пленэры, мастер-классы художников, которые, на мой взгляд, очень даже конкурентоспособны. Немаловажным является тот факт, что вот эти мероприятия собирают таки, как раз таки осетин тоже, в том числе. И это тоже хорошая площадка для общения со своими коллегами с диаспорой разных стран. То есть вот в этом году, например, мы были среди других мест, мы были в Париже. Значит, у нас было выступление группы «Кона», ну и, соответственно, выставка. Я вам скажу, что вообще мест не было больше, сидели в проходах, слушали. И среди них были, конечно, и осетины. Организация «Ренессанс» սանդիձանը սարդար փուխատ ռադիոն ու զնավորը պասյոլոկայ ացավգե։ Գալանդի մայաբին ու թիմացդ ֆնտես ազրազմա։ Առաջը մասիս վարասիակ ավզագլ ձուրակ օրգանիզացիա թե Բելգիակ ֆեդերացի սերղլավակ։ Կացես կոնդիս ցպոր ալխոզուն օրգանիզացիա ու Բելգիի ամբաստակտե կոորդինացիոն սովետը սարդարդար։ Խորզաշ ճնրցդ կադը գրամոտատա վարասի ադամթե կուլտուրա ամատրադիցի տաբակականը կաբազա ակտիվուն արխայդը։ Ավտամա Европа ирон ӕхсӕнад бангом кӕныны фӕдыл стыр куыст кӕныны тыххӕй. Мне приятно, что профессиональному сообществу, как минимум, да, вот художественному, это все нравится. И это очень важно, потому что, мне кажется, самое основное это должно быть у творческих людей возможность показывать себя, показать свое творчество. Происходит общение, и мне кажется, это немаловажно, чтобы представители диаспоры всего мира, но в нашем случае всего Европейского Союза, чтобы имели возможность общаться, чтобы они были причастны к осетинской культурной жизни. Бельгий цары ըրթասը իրոնայ ֆլդեր, Գալանդիի та ըստայ ադայմաջունգ։ Организаци վանք ակտիվոն կուստ քանենց ընդեր բաստատայսա կալեգա թիմա կուլտուրոն ամա այվադուն բոստինա տեֆիդոր քանենը ֆադել։ Տբլ թե Էլվիրա Չիխոյթալդինա ինֆորմացիոն ռավախտ աբուն։ Սարդեգոն թավդրաստը ժտտասսագու ալխազուն ինֆեկցիոն իստերապարախատեյ։ Նրիդեգան ֆակաստենը սանտիմը ինֆեկցիոն ռնչնդումը բախատը դստը դվնա դեյմոգե ֆլդեր, սերաժ դերտասը վելետը։ Ֆալանն ինֆեկցիոն ռնչնդունը սարգլավը կոզատը վարվարա կծախտա ուեմը գասկազը энтерովիրուսուն ինֆեկցինը սանտա նարաբարակ։ Դոկտոր տատա ֆազախսնց պրոդուկտը գադմը անամանգե կուստորնկե ყավը, վալդոյդերտա սվելետը խալսադուն պրոդուկտը։ В отделении лежит, находится 25 человек с острой кишечной инфекцией и есть еще энтеровирусная инфекция. Но это не говорит о том, что у нас вспышка кишечной инфекции. Это сезон, летний сезон, тогда бывает увеличение больных с таким диагнозом. Но единственное, что родители своим детям должны, когда кормят там фруктами, надо их тщательно мыть, давать детям кипяченую воду, меньше бывать под солнцем. Если где-то купаться. Ցկինվալը մեդիցինուն կոլեջ, ռեսպուբլիկայի մեդիցինուն վագդատտան սատտակյանը աստակակ պրոֆեսիոնալուն կադրտը, ամաֆասիվատ ռավձեցավը ացը ախրադուն վագդումը։ Ումեյ վելդայմա մեդիցինուն կոլեջը բազել կուսն ռայդյադստը կվալիֆիկացիվ է բերզուն տարկենենը կուրսը դար։ Ալը ֆունձազը դար մեդիցինուն կաբազը կուշտեն սաբոնուձան, սա կվալիֆիկացիվ է բերզուն տարկենեն։ Совсем недавно у нас закончились государственные экзамены. Мы выпустили 28 специалистов по сестринскому делу. Закончились у нас также и вступительные экзамены. Мы приняли 40 человек. Из них половина на базе среднего образования, половина на базе 9 класса. Есть, конечно, желающие из деревень тоже, из районов. Приезжают девушки, которые хотят потом работать у себя, чтобы специалист хорошо работал в медицинском учреждении, он должен быть в курсе всех новинок, всех новых технологий, методов работы и так далее. Поэтому они раньше проходили эти курсы повышения квалификации. В этом учебном году тоже собираемся заняться подготовкой этих медсестер. Те специалисты, которые хотят перейти из одного отделения даже в другое отделение, если из терапии переходит в хирургию, то обязательно тоже надо переквалифицироваться. Это тоже мы можем осуществить на базе нашего училища. Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Билаонты Долоресы 80 азы боны цытӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Бекъойты Дина ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Плиты Нодар схызтысты чызджыты хохмӕ ӕмӕ йӕ сӕрыл сӕххӕст кодтой хонгӕ кафт. Кафт сӕххӕст кодтой оперон дивӕ зындгонд зарӕг «Цы сусӕг кӕнон-ы музыкӕмӕ. Кафт ист ӕрцыд видеокамерӕйӕ ӕмӕ дзы спайда кӕндзысты Долоресы тыххӕй цы документалон кино арӕзт ӕрцӕуа, уым. Хуссар Ирыстонаг боксер Ӕлборты Алан ссис профцӕдисты ӕхсӕнады чемпионаты бронзӕйон призер. Тренертӕ Хаситы Владислав ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлеты хъомылгӕнинаг архайдта 91 килограмм вӕзы категорийы. Ӕрдӕгфиналмӕ ахизӕны тохы уый рамбылдта Дагъыстаны минӕвары. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 21. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 23. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 22. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.